Nos a wòrdu aserká dor di kolega minister di Enseñansa, señor Croes, riba e temátika aki, pasobra tin algun preokupashon spesífikamente pa loke ta trata EPB. Anto nos a reuní ku full e leiding di EPB, e bestuur pa loke ta e tópiko aki. Mi mester bisa mi ta wak bèk riba un reunion hopi positivo kaminda nos a traha palabrashonnan tambe. Palabrashonnan pa yega na solushonnan a largo plaso pero tambe mesora. Despues di e reunion ku nos tabata tin, m'a komprondé ku e bestuur a reuní tambe ku korpschef, pero no ku korpschef so, tambe ku e persona enkargá ku e parti di bariozorg pa e áreanan ei i nan a traha palabrashonnan konkreto kon por bai mitigá esaki. Mi mester bisa si ku loke e bestuur mester tres padilanti ta un grupo chikitu na e skol ta percura pa e molester aki y pa practicamente duna e scol un mal nomber tambe. Esaki obviamente ta di lamenta, pero e tin nos atencion y a corto plazo nos a traha palabracionnan en todo caso pa aumenta vigilancia, pero tambe pa atende na un manera mas duradero ora algo sosode y na mes momento tambe pa largo plazo tambe tin palabracionnan awor asi con nos por eleva e seguridad no solamente pa e alumnonan pero tambe pa e maestronan. Mi mester bisa cu Den e reunion e konseheronan pa loke ta e parti maneho di parti soshal tambe tabata presente. Mi mester bisa nos tin diferente plataformanan ku ta atendé ku esaki na un manera preventivo pero tambe na un manera represivo pa di e forma ei bo por yega na solushonnan duradero. Veiligheidshuis por ehèmpel ta un ehèmpel bibo di esaki kaminda e tipo di kasonan aki ta wòrdu besproken. Ta yega tambe na un plan van aanpak kon ta bai atendé. No ku e mucha solamente, pero ku ful e sistema, modo di bisa, e systeem, dus famia, omgeving, pa bo por yega na solushonnan duradero. Pero di otro banda tambe, Veilige Barrios ta un proyekto ku ta dunando su frutanan den kolaborashon ku sede, tin hopi mas aktividatnan ta wòrdu brindá pa di e forma ei bo bo por perkurá pa e muchanan aki tin otro kosnan di hasi i no afiliá nan mes na gruponan di amigu i ya kometé aktonan ku despues nan mes lo lamentá.